Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai ka merindang kita ka becherita ngambi ke bisi ke dinga lebuh kita ka belelak legi pia deka aku. Nyadi tak enggau naka ulih meh aku ngenatai ke cherita kena merindang kita ngambi ke kita meruan dedugau ba ruai aku dia. Nya meh ke batang utai ke dipinta aku. Nyadi peninga au. Pulai ngagai cherita. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 45. Nyadi tusun ke 44 cherita tu deleka ka aku naka bala sida ngelambai lima sida tu Tungau, Utung, Rimung, Kila enggau ngelambai empu laban sida ke udah betemu ba menua munsuh diatu sida nyuka mulai kediri. Enti kita ingat sebedau tu tesat sida lima tu ba pulau kampung menua munsuh nya. Enda nemu jalai mulai kediri laban ke dikachau antu. Nitih ku cherita orang kelia, pulau nya endang sigi mayuh antu. Orang ke tesat mayuh mati diau ba pulau nya. Nya enti kitai bejalai ba pulau nya mayuh enda karak-karak tulang orang ke mati. Lapar enda makai tesat dia deh. Nyau bepusin-pusin engkah dia baru. Aa baka nya ko. Nyadi orang ke madah ke ngelambai jalai pulai enti tadi. Ukai ukai orang ke nulung ngelambai ketegal kering nya ukai. Nya siko ari enturun manang nya. Enturun angka antu nya antu enturun iya ke nyadi manang. Nya ke madah ke ngelambai petua. Ukai nulung ngelambai tu selama lama. Orang ke sigi nulung ngelambai enggai ke kitai saru. Iya nya Bungai Nuing. Kenu ku cherita ditu, enturun nya tadi manang. Manang enturun ke nyadi antu, iya nya nemu bekeni ko ngerari kediri ari pulau nya. Laban orang bukai mayuh tesat mati dia, nyadi benasip ngelambai tu enggau ba sida sida lima iya meh nya dia. Bisi manang enturun nya madah ke sida jalai nya. Nya ingat kita dinga au. Ngai ke kumbai kita uhh sekali tu tulung enturun sekali tulung pengen uyang uhh enda pia ukai pia. Dinga ke manah cerita kitai ari pun. Nyadi manang enturun nya ke madah ke uhh ngelambai nya jalai ngena buluh nya. Udah nya nadai betemu enggau manang enturun nya agi. Iya sida ke mulai diri ari nya. Kenu ku cherita sida ngelambai tu endang sigi enggai pulai ke menua men tu. Tang kati ku enggau ngelambai udah depadah ke Bungai Nuing enda tau enda pulai. Enti iya laun pulai laun datai din rumah sida iya lingkup laban munsuh. Pia deh ko. Nya. Nyadi nama deh berengkah ari sehari nya sida lalu mupuk ka mulai kediri. Pama utai udah nengah kampung, udah tesat ba kampung. Amat nyu pedih ngiga jalai mulai kediri laban tu ukai jalai sida iya ke mansang suba. Tu ga nyu sengapa tuju sida ngelambai tu suba deh. Nasib nya betemu diri serumah. Bala ukai diri serumah bala diri empu. Enti enda pia pedih ndai nyu kediri. Tang sida tu begulai nyu lemi iko. Kenu ko. Nyadi. Udah sida ngelebus ari pulau nya, sida iya endang bejalai tang agi ba kampung tang nadai tesat, nadai nikal ngagai pulau nya baru. Nya, tang pajak ke sida iya aja bejalai kenu ko. Nyadi nyu kepuas majak ke bejalai endang baka kitai ke bejalai ngerenchah kampung nya meh nya. Tak merening kini tunga ngagai matahari dok. Tak pajak ke aja. Ha? Baka nya pejalai sida tu. Sungai dulu, sungai dili, bukit turun, bukit tiki, niti nerusan jalai jani. Sida tu tadi nadai ngetu. Semadi hari malam baru sida ngetu laban kebuah pia kenu ko. Sida ngerumban enggai ke rumah sida delingkup ke munsuh. Enda nemu munsuh hari ni hari ni tang meh munsuh bisi ka datai nitih ke padah Bungai Nuyang dalam mimpi. Bungai Nuyang tu madah ke ngelambai baka nya aja. Nya nyau lama kelama sida iya bejalai kenu ko tang meh menua nya amat jauh. Lalu enggai datai-datai. Enda nemu nya ke betul, nemu nya ke salah ka ketuju laban endang sigi semampai nyelinting mata hari idup pejalai sida tu. Nya tepajak ke aja. Nyadi nyau ke puas-puas kenu ko cherita. Sida tu ke bejalai tadi dia meh sida iya tak. Terengkah ba siti genturung pendiau. Nyadi, genturung pendiau nya ditinjau ari endur sida nya tadi. Mayuh enggau orang dia. Baka iya dipeda besai dek genturung pendiau utai ke tawas. Ooh pia deka ngelambai. Kada ne nya ke menua kitai deh. Pia deh ko ngelambai. Nya pama kitai udah tesat ba kampung enda temu ni bagi menua tak anyek aja pejalai nya tadi. Nyadi kenu ko sida lima tu lalu nurun ngagai utai ke tawas da peda nya tak genturung pendiau orang meh pamai baka nya nadai nya utai ngapa deh. Tang sida eh jangka ka aja kada enda endur sida iya pia deh ko nya lama ga sida tu udah bejalai tadi. Nyadi kenu ko laban utai. Penatai kitai endang ari kampung pedih enda kitai ngelai. Enti baka semak deh nyu datai ba temuda nemu meh deh nya tanah menua deh empu. Iya dipeda ari kampung tu. Utai nyu sebaka magang ngan utai anang kita. Enda ibuh utai nya uji deh niki Bukit Suang kia deh merening ke baruh nemu deh dini endur menua deh nya. Baka nya meh sida tu. Tang tu ukai nya Bukit Suang jauh ari kampung. Nyadi te dipajak ke sida iya pejalai deh. Kenu ko nuju genturung pendiau enta deh. Iya menyau semak amat. Ngelambai ingat dia pama nyu semak rumah. Enti nya menua sida iya empu. Lapa kebuah enda ingat. Tang utai ke dipeda ngelambai tak nyau lain. Lain tu. Pia deka ngelambai ukai tu menua kitai deh. Sapa enda udah ke diau ba menua tu. Pia deka ngelambai. Nyadi tungau, utung, rimung enggau kila pan ngasai ke utai nya lain. Sida tu pan bela nemu enti udah semak paman semak menua kitai. Pama tak lain menua orang meh nya. Nya nyadi kenu ko tedepajak sida iya aja bejalai tadi. Nyadi udah depajak sida bejalai datai sida iya nyau semak amat enggau rumah. Sida tu enda berani lalu niki. Taja pengelambai empu bisi enggau dia. Enda meh sida berani lalu niki. Laban tu tak lain tu endang sigi ukai rumah sida iya deh. Kenu ko aaa nemu iya iya ukai rumah kitai temu tang enda nemu nya rumah munsuh tauka nya rumah bansa kitai Iban. Aaa nya utai ka temu sida iya. Rumah sida sigi ukai. Sida sida lima tu bela nemu nya ukai menua ukai rumah sida iya. Tang ka nentu ke nya munsuh tauka kitai Iban aaa nya kebuah sida anyu ngelalai kediri nganti hari ke malam. Kenu ko nya iya mari malam sida lima tu enggai betinggal laban kenu ko cherita debai ngelambai legi siko Ngabas rumah nya kin malam hari. Ninga ke jaku orang. Tiga iku tu ke enggai tinggal. Debai ngelambai dua iku sida iya. Nyu tiga kin enggau ngelambai agi. Dua ga enggai tinggal. Nyadi sida bela kin magang. Nyadi kitai tu anang betinggal buji kitai tu nadai mayuh. Pia deka rimung. Enti sema munsuh tak nemu kitai enti bepantap tenaka ulih ni ulih kitai lima. Enti kitai betinggal nyamai enggau orang nemu kitai tau ketiga tau bedua. Pia deh ku Rimong anang meleka ari pangan diri. Laban kitai enda nemu utai ke dituju kitai nya munsuh tau ke nya bala kitai empu. Pia deh ko Rimong bejako enggau sida ngelambai. Nyadi ko jaku ngelambai ka magi bisi tinggal dia bisi kin enti sema mati iya ke ngabas kin iya ke tinggal nya lalu pulai ngerari kediri bisi mai berita kira pia tang meh enggai enggai tinggal umbah iya ga sida nya deh ngelambai ka pengelambai. Kenu ko nya, beli enda ga orang ke nulung ngelambai nya suba tak enda madah semina ngasuh pulai aja. Nya meh pama utai ka nguji deh beketo meh gaya utai nyadi. Laban iya nemu deh kering, iya ke bisi enggau kati ko enda. Nyadi kenu ko cherita sida tubuh lima lalu bejalai ngagai baru rumah orang kin. Datai sida iya ba baru rumah. Sida alun engkilun ke orang ke benung berandau ba ruai. Enti orang nya udah tinduk nadai ga sida nemu. Nya meh maya orang ke empai tinduk nya, maya orang ke agi berandau nya meh naka iya penyimat takut ke orang agi bisi nurun ke. Tak belalai amat meh deh. Dini eno deh bisi ninga orang berandau dia meh deh belalai ba baru rumah nya. Ninga ke iya. Tak sekali kenu ko cherita. Randau orang ke ba rumah nya. Tak lain munyi iya. Ngasuh sida iya tak naka ulih ngelalai kediri anang entu balat bejalai sebelah tanah, anang entu balat mansut kediri lebih agi maya malam begitu. Pia deka randau sida iya. Enti kitai berandau, kitai begelumu, betugung begulai begitu, udah nya enti kitai tinduk sama bela tinduk anang pansut agi. Pia deka randau orang nya laban bala kitai iya ke endang sigi dikerap nyaga kitai ditu nyau meh nadai agi, nadai orang agi ditu. Nyau udah ngayau magang. Nyadi enti munsuh nemu kitai. Nadai orang agi ba rumah tu. Mati kitai diserang munsuh. Pia deh ko jaku sida nya dedinga sida ngelambai. Kenu ko nya nyadi salah tu. Pia deh ko ngelambai munsuh tu deh. Kitai ti kitai lima enda tau enda ngering diri kitai. Laban tu endang sigi temu rumah rumah munsuh. Pia deka ngelambai. Nyadi enti kitai tu enda ngering diri. Kitai temu laba orang ditu. Taja pan sida tu udah ambih nurun ngayau munyi ku jaku sida dinga kitai. Tang rumah tu laban ke jelan iya pemanjai. Enda patut nadai tinggal dia. Bala sida ke asuh sigi nyaga rumah. Pia ku ngelambai nyadi bejimat kitai. Pia ku ngelambai. Neh bejimat bekeni nya kih. Pia deh ko tungau bekeni ke agi kitai tu ka bejimat. Kitai tu enda sigi udah ba rumah reto. Nama kitai tu ngelalai kediri ngerari kediri. Pia deh ko tungau. Enda nyadi ke bejimat ku aku tu. Enti kitai niki ke rumah kitu, kitai ngalah ke rumah tu. Kita enti ngasai ke empu enda entu tan ne asai iya. Tak ba sebab belakang aku iya pama orang tu rumah panjai tu. Bebalut iya. Pia ke aku ngelambai. Nyadi ngelambai kenu ku cherita nundi sida empat nya. Enti sida empat nya takut kira enggai enggai ne bai ngelambai niki kia enda ngelambai ngemai sida iya. Siku ngelambai aja ka meh niki kia laban ngelambai udah ninga jaku orang nya tadi orang ke berani tegal nadai dia agi udah ngayau. Nyadi ngelambai nya nguji sida empat nya ngasuh sida empat nya bejimat enti asai enda entu alah enda tan laban rumah panjai ka bebalut enggau kitai uhh belalai ba belakang aku pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita eh unggal. Nadai nyentu deka nangi ke. Mati sekali aja enggai menyadi belak ke pangan diri. Pia deh ko. Enti kitai niki enti kitai ngalah ke rumah sama ngalah ke rumah meh. Pia deh ko sida. Ooh manah meh penemu kita tu unggal akih pia ko ngelambai enti beketo. Nemu ga ngatul iya, legi gi meh kitai nganti meh kedini hari. Nganti sida nyudah ninduk kediri endur kitai niki ke rumah. Pia deka ngelambai. Ngelambai udah nemu sida nya nadai orang agi kati ku enda. Nadai orang rumah udah ngayau. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida iya nganti maya ke chukup. Tang sida tu udah diau ba baru rumah dia. Nyadi chukup maya kenu ko cherita. Nya penyalah laban sida tu enda nganti ba langkau pemansuh. Enti nganti ba langkau pemansuh, ulih sida ngaga sempun da nyukan din. Tang tu nyu udah ba rumah orang dia. Enggai nyadi iya. Enggai nyadi endur nyukan dia. Nyadi kenu ko sida iya chukup maya dini hari dia meh sida lima lalu niki. Nyadi niki sida iya endang ari tengah-tengah rumah. Tak tumpu sida ai pintu. Peda orang ke pansut anang ga ka ngelaban. Ukai pansut nya pintu nyu terebai nyu sekukut ka ngelalai kediri nyu ngerentuk nama tu ba dinding deh. Takut. Laban nadai orang ke laki deh. Pama numpu pintu sigi temu munsuh. Dia meh sida lima lalu senang-senang kenu ko ari tengah rumah sida tadi. Lalu bekenya magang-magang. Ari tengah nya kulu kin. Nyadi datai dulu din mayuh amat udah dengah sida iya. Sida tu tadi tak munuh aja. Tang mepala enda debai kenu ko. Nyadi ke meh kilik ne tadi. Baka nya ga ninga utai nyu beding dum tadi. Enggai pansut nyu ngelalai kediri dalam bilik. Enti sida ngelambai tu majak kilik ambih sida kilik kin. Tang sida ngelambai lima iko tu majak kulu aja nya. Ka ngangau ke orang nadai orang deka ngau. Laban ke engka pungka laki sida dia bela udah ngayau magang-magang. Nadai agi deh. Orang ke tuai-tuai sama enda dapat. Bela ka ngelalai kediri. Sida tu enda nemu pemayuh munsuh. Nya kebuah sida ka ngelalai kediri. Kumbai sida baka orang ke ngayau ngelama tu mayuh. Nyadi sida enda pansut lalu sekukut sebelah bilik din. Dini enu bisi enu ngelalai kediri enti ba teluk benda. Teluk benda meh baka nya ko. Orang ke tunga kilik ke tadi. Nemu utai ke chapuh ku nya sigi munsuh ko. Tang orang ke tunga ke ulu punas laban sida iya. Nyadi sida ngelambai datai setak ulu lalu terjun ke tanah enda ngambih ke ke kilik laban rumah nya panjai. Kenu ko cherita nya udah nya jerak sida enti beketu. Awak ke bala ke tinggal ke tunga kilik kin bisi nusi. Bisi nusi ngagai bala sida iya. Pia deh ko ngelambai. Laban ngelambai tu ingat ke menyadi iya laban munsuh peh. Tang iya enda nemu tu munsuh ke ngalah ke bala menyadi iya ke ukai. Aaa enti kita ingat orang ke munuh sida menyadi suba bala iya ke benung berumah suba nya ukai orang tu. Tu orang ke rumah bukai tu. Orang ke benung berumah suba udah iya ke munuh bala bala sida menyadi nya udah ngerari kediri. Ingat kita lukai ukai. Ukai lukai bala lukai. Lukai udah mati lukai tu. Bala lukai nya ke ngerari kediri suba udah ke bepantap enggau bala sida ngelambung din suba deh. Aaa ba menyadi ngelambai nya. Nyadi tu ku jaku ngelambai ka bala star menda tekena ke orang ke ngerari kediri nya nyau rumah panjai munsuh ke bukai tu. Seninjik Munsuh nadai ditu. Enti orang nya bisi bendar sida iya laban munsuh ke ditu nya udah ngayau magang. Kenu ko nya. Ooh nama mujur meh sida ngelambai tu ke ngalah ke dia tadi laban nadai orang ke enggau bepantap. Kira enda bepantap sida temansa mepat aja kia. Nya. Nyadi kenu ko sida ngelambai lalu mulai kediri. Puas ati. Jari udah udah bedengah. Ka mulai kediri pan nya udah bedengah. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Sida ngelambai tu ke mulai kediri tadi lalu nitihka bekau kaki tauka bekau sida orang ke rumah tu nurun ngayau. Nya dititih sida laban dikira sida tu sigi ngayau ngagai menua kitai Iban kin. Ari nya sida tak semampai nitihka nya ni ke bekau pantap orang dia. Titih belama. Enda entu bangat lama kenu ko. Bekau pantap orang dia. Nya. Nyadi tau bejalai meh sida ngelambai tu. Amat tak laju sida ngerumban laban sida udah nemu orang tu nyau nurun ngayau nitihka jaku ke dinga sida iya. Nyadi deh pelaba ke ngelambai kada enda nurun ngayau ngagai menua kitai kin. Pia deh ko laban Bungai Nuyang suba sigi udah mesan iya ngasuh iya pulai jampat. Tang sida tu nyeremus kitu nyum bebunuh ke orang dia dulu enda majak nitihka bekau orang tu. Nyadi betul sida tu nitihka bekau tu laban orang tu endang sigi ngayau ngagai menua sida ngelambai kin. Kenu ko nya. Tang bejalai sida ngelambai kenu ko tak kasak ke ngelambai amat meh ngemai sida li sida empat nya kena tetitihka enti pejalai ngelambai nyu pejalai iya pemesit deh tek kasak ke ngelambai. Peda sida iya betinggal da enti ngelambai ga enda ga ngelambai berani ninggal sida nya kelalu jauh. Takut ninggal sida kelalu jauh. Enggai ke sida iya enda nemu jalai siti. Takut ke munsuh agi bisi sebelah nya laban munsuh ke nurun ngayau enda nemu nyudah datai din enggau enda. Nyadi kenu ko cherita sida ngelambai meda bekau orang nya tang majak baru bekau orang ke ari rumah ke daleh sida enta deh tang nuju ngapa meh nya kin enda nemu nya nuju menua sida nemu kai sida iya peda nemu ni jalai ke menua sida datai dia tang nitih ke bekau munsuh aja. Ha peda kita. Tu gaya sida ngelambai. Nyadi iya mari malam sida iya ngetu ari tawas da pajak ke sida bejalai kenu. Nyadi bekau re nya nyau majak baru. Bekau ke ngidup api dia nama tu arang-arang api dia deh nadai agi berasa pia tang baru berapa hari berapa hari udah nya da peda bekau nya sigi bisi sigi betul jalai titih nya kati ku enda meruan bekau pamai baru baka nya. Nyadi kenu ko sida ngelambai nyu majak ngerumban. Nyadi kira nyu berapa lama meh sida ngelambai udah bejalai nitih ke bekau nya tadi. Nyadi sida ngelambai baru rembus ngagai menua sida empu ngagai temuda sida iya. Nya baru ngelambai ngan apu pia deh ko ngelambai. Tu meh munsuh tu betul amat tu. Ngayau ngagai menua kitai amat tu enti pia peda deh. Tu temuda kitai, temuda kitai berapa taun ke udah. Peda kita tu nya. Berasai meh enti munsuh tu tu udah ngalah ke rumah kitai kin. Pia deh ko ngelamai kita deh. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida ke udah datai temuda. Ari penyau umbas iya, nyu enda dipeda enggai nyadi entu bejalai ka ngerumban meh sida ngelambai tu neh enggai nyadi nyukan ga tenyu malam datai dia kenu ngetu dulu meh. Sida ngetu dia. Nyadi sida ngetu ko jaku ka ngerumban tang hari udah baka nya enda dipeda enggai nyadi ngemedih diri lagi kaki meh sangkut. Nyadi nya meh takut ga ngemai 4 iko nya enti bejalai malam ti sangkut semua agi ular mayal kini ba jalai nadai da peda munsuh kini nemu kitai ngipa dia laban tu sigi nitih ke bekau munsuh pia deh ko ari nya enti udah malam ngetu uhh nyau bejimat sida iya. Nyadi leka kitai dulu sida ngelambai nitih ke bekau munsuh nya nyadi bekau munsuh nya endang betul amat nuju ngagai menua sida ngelambai. Nyadi bala munsuh nya nganti maya hari ke jam ke chukup endur ka ukai jam ke chukup nya nganti orang ke nyau udah nadai betekebul pansut endur munsuh nya ka ngabas pengerapit menua rumah orang nya. Nya, nya rumah sida ngelambai enta deh. Kenu ko. Nyadi maya nya sida nyadi kenu ko cherita bala munsuh nya tadi betuai ke tuai rumah Megung. Nyadi tuai rumah Megung tu bisi manuk sabung tiga iko. Nyadi nama manuk sabung iya Tamba, Sipuk enggau Kandau. Kenu ko. Nyadi sida tiga iko tu nya ke dasuh Megung ngabas pengerapit rumah, Megung ngulu ke bala iya ke tinggal dia. Megung tu kering Megung tu. Kenu ko. Nyadi nama deh tiga iko manuk sabung iya chukup maya lalu ngabas pengerapit rumah. Nyadi, udah sida ngabas pengerapit rumah, dia meh tamba sipuk enggau kandau madahka rumah munsuh nya amat rapit tang meh sunyi. Pia deh ko sida tiga iko nya. Ah, betul meh nya enti sunyi. Angka udah tinduk magang, tumu sida nya dia tinduk. Nyamai nya, tumu ga kitai. Pia deh ko Megung. Bejaku enggau sida tiga nya. Nyadi sida iya lalu bebai-bai madahka anang nganti laun nal laban tumu orang dia tinduk. Pia deh ko. Tuai rumah sida iya deh. Nyadi kenu ko cherita amat sida tu tadi tak enda nganti laun nal. Laban ke. Orang dia udah tinduk. Taja perumah rapit tang orang tumu tinduk. Nyadi ne peda sida pan nadai mega orang ke nyaga rumah. Kenu ko. Nyadi. Iya meh chukup maya kenu ko dia meh sida tu tadi lalu mupuk bejalai nyampau diri ke langkau pemazuh sida tu tadi kenu ko. Nyadi nya meh tak enda mukai-mukai. Maya sida nya ke mupuk bejalai sida nya bekena ke sempun laban ari langkau pemazuh. Nyadi sida lalu betungkun ke sempun nyaut kenyit bala sida ngelambai iya ke enda ke bangat jauh sida ngelambai tu. Enti orang nyin tadi besai jaku tauka enda ngelalai kediri sida ke ba langkau pemazuh nya tentu didinga sida ngelambai. Tang meh sida nya pan pintar mega laban ke udah semak ngagai menua munsuh, sida iya pan enggai meh jaku besai dia. Tang meh laban malam sida ke nungkun api, betungkun ke sempun kena sida mansang kin, nyadi utai nya terang bisi dipeda bala sida ngelambai. Nyadi sida ngelambai uji mimit da ke mua mansang ke mua tadi. Betemu enggau sida iya. Kenu ko, nyadi sida ngelambai nyu tekenyit meda sempun orang nya tak bisi. Peda ngelambai orang nya tak mayuh beraban bebela bepegai ke sempun mega bejalai. Sempun nya ukai ukai tubuh orang ke bela laban sempun nya tetegi ke sida iya. Nyu tampak ai dipeda nyu ti nyu terang deh nyu terang utai kin dipeda. Nya kebuah sida nemu orang nya amat mayuh. Nyadi kenu ku cherita apuh. Pia deka ngelambai mati meh bala kitai ke tinggal din bukai nya bisi orang agi nyaga nya din peda kita munsuh mayuh ba nya sigi ka ngalah ke rumah. Pia deka ngelambai nyadi kenu ku cherita nyadi kita empat angka enda entu ulih nitih ka aku. Kita ni ku ni ku kita ngati kediri nyadi aku tu dulu ngagai sida ngelampat ari mua ngicha ke sida tu. Enda ulih ngachau kitai kin. Enda ulih enda datai ba rumah kitai. Pia deh ko ngelambai tadi. Kenu ko cherita nya nyadi ngelambai tadi lalu ninggal ke sida empat nya. Ngelambai kenu ko cherita laban ke enda sigi orang ke bisi orang nulung deh. Nadai entu beleman ne. Ngelambai tu tadi tak bejalai mansa. Ngelih sida nya. Tang kati ko sida tu enda tau enda nemu nya ngelambai. Kenu ko laban ngelambai ke mansa tadi nyadi iya ke dudi amat kenu ko lalu tangkap ngelambai tadi lalu simpung ngelambai nyadi sempun ne nya enda terengkah tadi lalu dibai ngelambai. Nyadi nya ke kena ngelambai mansa sida ngelih sida nyikin dulu enda dibunuh ngelambai siko aja dibunuh. Nya peda kita. Nyadi. Sida empat nyangka enda ulih enggau ngelambai baka nya. Ngelambai tu berani. Kebuah iya berani, iya dipantap orang sema temu orang pantap orang nadai meh ngachau. Nya iya berani. Sida empat nya ni ka nyadi bai baka nya. Asuh entudi aja meh ngelalai kediri. Enda ngemai api sida empat nya. Tang naka iya begama. Nyadi ngelambai tu tadi laban iya ke nya orang ketegal. Pama iya ngekechit. Nyu enda berasai datai ba orang nya. Nyadi kenu ko cherita, tak dipegai ngelambai men sempun nya. Nya meh ngelambai ngaga diri baka kaban sida iya meh tak bejalai ngelih ngelih semua sida ke bisi dipeda ngelambai nya. Kenu ko. Nyadi iya meh nyu datai ba iya ke dulu endal kenu ko ngelambai. Nya. Nyadi iya ke dikira sida ngelambai dulu endal laban nadai meda api agi tang nya udah semak enggau rumah. Ngelambai perlu ngetu ba mua sida dia. Nya. Enda nemu sida enda nemu nya ke ngelambai kumbai sida iya ukai munsuh kumbai sida bala sida iya nya meh sida iya. Nyu ngelak ngelak ke meda nya ka dulu kapa enda dulu. Awak ke dulu ga pantap orang pia meh ko runding sida nya dia deh. Nyadi ngelambai tu majak kediri. Kenu ko cherita maya nya manuk sabung iya ke tiga iko nya laban nya udah semak endar enggau rumah. Niki ke rumah nyadi sempun sida dipadam ke. Enggau sida tiga nya. Aa nya kebuah ngelambai enda meda iya ketiga iko tu laban nya udah semak rumah tadi sempun da padam. Nyadi tuai rumah sida iya aja iya ke agi megai sempun nya. Tuai rumah Megong. Aa nya. Ngelambai tadi alu ngelampat ari mua alu ngetu. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya ngelambai alu betechah enggau tuai rumah Megung. Tuai rumah Megung ngumba kediri ga lanchat endar. Apu munsuh betu pia deko tuai rumah Megung. Nyu udah nemu kitai munsuh tu. Pia deko tuai rumah Megung ku jako alu bepentap enggau ngelambai dia. Nyadi bala iya ke entudi iya nya tadi pen lalu nganjak. Nganjak ngagai ngelambai laban ke siko aja. Ngelambai enda meda tamba sipuk enggau kandau ke udah niki. Enda meda nya, enda nemu. Nyadi sida tu niki tadi lalu ngalah ke orang ke derumah. Maksud ni ke orang ke derumah? Betul amat orang ke derumah tak tinggal orang ke tuai orang indu aja. Nyadi kenu ko tak peneka sida tiga nadai tebalas kediri orang derumah din ngelambai nyu kiruh bepantap enggau orang ke ba tengah laman dia. Nyu udah datai dia da munsuh. Kenu ko nya nyadi bendar meh ngelambai belaban enggau sida nya dia. Lama agi nyu mimit agi sida ngelaban ngelambai. Laban ngelambai tu kena dipantap sida iya pan nadai dasai. Nyadi nyu kepuas puas kenu ko cherita dia meh tuai rumah sida iya tuai rumah Megung udah tingkil laban ngelambai. Nyadi bala iya ke bukai nya pama tuai rumah nya udah tingkil kira lemi agi tuai rumah tu kering deh laban ngelambai. No tet setup ngelambai tachah ngelambai. Nyau ka setengah sida iya kenu ko cherita delaban ngelambai tadi nya baru kaban ngelambai ke empat iko nya tak datai ari belakang. Datai ari belakang orang enda meda sida iya laban utai ke agi malam. Nya iya ke agi bebetangkan nya tadi lalu demal ke sida ti sida empat nya ari belakang nya dipupuk sida nya. Tumbuh terebah terebah ayu ayu akai pia meko angka nya baka nya kini madah ke nempu mati kini enda kitai nemu orang ke ari belakang tadi deh demal ke sida empat nya. Nyadi pia mega iya ke belaban enggau ngelambai ke ba mua Nyu betelengkai aja. Iya ke ari belakang tumbuh terebah-rebah enda temu laban nadai nyadang munsuh bisi datai ari belakang. Nya nyadi bala sida empat nya tadi mega ari belakang. Kenu ko. Nyadi nyu lama kelama sida ke bepantap dia bisi meh bala sida ngelambai bala sida iya ke ba baruh nya tadi deh. Iya ke agi bepantap ba tengelaman lalu manjung madah kena leh utai tu pia deh ko iya. Nya. Nyadi sida tu tadi madah ke utai enda leh kira baka ka ngemai ngelari kediri laban utai enda leh deh. Kenu ko cherita nyadi leka kitai sida iya ke bepantap ba tengah laman nya tadi diatu kitai nyu ngenang tama sipuk enggau kandau. Sida tiga tu ke niki ke rumah, amat nyamai amat sida mepat orang derumah nadai ngelaban ke orang din laban ne nadai orang agi deh. Orang nyau mih ngayau bebalas ke pemati menyadi anak ju anak ngelambai ke nama Jubang suba. Kenu ku cherita ka bebalas ke nya. Orang ke tinggal dia ke engka ke bisi ditemu ke bala sida tiga nya nyamai amat sida tiga tu. Nyadi udah sida tiga tu badu. Bepantap ngelaban orang ke ba rumah laban nadai agi deh udah mih temu ke sida tiga nya. Dia meh sida tiga tu tak ninga nyawa bala sida iya empu madah ke utai enda alah ngemai rari. Dia meh sida tiga iya ninga nya ke bisi ngemai lari. Sida tiga tu tak enda bepadah tak terjun ari tisi beraya rumah sida lalu ngelari kediri. Kenu ko nya. Nyadi. Enda nemu sida ngelambai tu tadi. Enda nemu bisi orang niki ke rumah. Agi belaban ba tengah laman dia. Nyadi bala iya ke ngemai rari nya tadi kenu ko. Nadai sempat rari, nyawa aja ke sempat ngangau ngemai lari. Tang sida iya enda ulih lari laban ngelambai tu pama. Ni ke ka lari dulu sigi kereja ke ngelambai. Mayuh pemayuh sida dia pan Nyu laban sida empat iko ari belakang sida enda nemu diri bisi munsuh ari belakang. Nyadi kenu ko kira nyau dini hari. Enti nitih ke iya maya nya baru kitai berengkah ngalah ke rumah orang deh dini hari. Tang sida tu tadi tumu nyadi nyau dini hari sida nyau ambih nyau nadai agi. Kenu ko nya nyadi mati magang sida ke engka ke nurun ngayau ke iya. Senang amat. Ati ngelambai, ati tungau utung rimung enggau kila. Hei. Pia deh ko sida nasib amat. Munsuh. Enda niki ke rumah. Enti munsuh niki ke rumah siap tembu kitai di rumah nya pia deka nasib amat nya dek ngelambai ulih ngagai sida ke mua nagang sida iya ari ke niki. Pia ko nya meh pia ko ngelambai nyadi kenu ko cherita sida tu empai niki ke rumah agi berandau ba tengah laman enggai ke munsuh nya agi bisi dia enggai ke niki ke rumah. Nyadi kenu ko tengah laman sida tu besai kuta sida nya jauh nya tadi deh rumah sida din kuta tu nyu jauh tu pagar deh nemu pagar rumah nyu baka pagar sekula ne jauh kin. Nyadi sida sida tiga ke bepantap ngelaban orang din te enda temu nya. Dini ka temu deh mantap sida serumah jauh. Jauh enda meda enti pagar sekula ne jauh eh. Kurang lebih nya gaga sida ngelambai tu suba. Laban ngelambai ketegal enda nentu ka ngichak-ngichak ke utai. Tang nya meh sida iya gena ninga orang ke ngelaban sida di rumah dia. Nyadi nyau tawas meh hari nyau dipeda nadai agi meh munsuh pia amat udah mati magang. Nya baru ngelambai madah tau kitai kitai melima niki ke rumah. Pia deh. Nadai munsuh agi. Pia deh ko ngelambai nya. Uji enti sida iya tak niki tadi. Enda jeriah sida betemu enggau orang ke tiga iko nya neh. Tang sida tu nyau tawas ari Baru sida iya niki. Sekali kenu ko cherita niki meh sida iya peda sida iya pintu rumah sida iya. Ambih terumpang magang-magang. No apu pia deh ko sida tadi mati meh bala kitai ditu meda nyu terumpang pintu malik ke bilik peda telengkai ke. Tang nasib pala enda debai orang. Nyadi ngelambai lalu ngelumban ngagai bilik sida iya. Datai iya din peda iya bini iya pun udah meh singguk. Nya udah rebah dia. Nya meh kenu ku cherita. Laban mimit da meh sida iya tumu. Enda sida iya dalah ke orang terumah peka nya. Tang tu laban sida nyau tembu ngalah ke rumah ke sebuah tadi. Nya ngasuh sida laun. Enti tumu mimit da, nya pan enti sida lalu bejalai tadi enda ibuh bemalam ba endur maya hari petang tadi, besatuk meh sida enggau munsuh tu empai datai di rumah. Tang nya bai nasib. Tu meh nasib kenu ko laban nya meh kitai tegal kering sigi bisi aja penguji. Nya meh ke nyadika peransang ngelambai tu. Ngelambai tu enti nitihka udah tuai tang memaya bebunuh iya agi kering. Nya nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida nya bela tesikuk sida lima iya. Ambih mega ke engka bala ke tinggal. Pia mega bala sida ke ka bebalas ke pemati Jubang ke nitihka ngelambai suba pen nadai pulai. Punas sida iya. Ka lima iko tu aja tinggal agi. Bala sida ngelambai udah nadai agi. Peda kita, orang kering tegal silap utai dikereja. Nyadi kenu ko sida tu tadi lalu kati ku enggau meh utai ke udah nyadi jai amat meh nasib tu. Pia deh ko ngelambai udah ga anak mati suba ku jaku ka bebalas nya tinggal ke ditu bala ke ditu ga mati. Nyu ukai bala ke ditu aja nyau ambih kitai serumah tu. Pia deh ko ngelambai enda manah menua tu. Endur kitai endur kitai ngidup kediri angat pia deka ngelambai. Nyadi enti utai udah nyamai-nyamai ila pindah kitai ari menua tu pia deka ngelambai. Enda nemu nyebut ka pindah dini tunga endur ka mindah kediri. Nya ga nyadi leka kitai sida tu tadi ke udah nemu sida serumah ke mati magang bini ngelambai pan mati. Diatu kitai nyau ngenang. Tama, Sipuk enggau Kandau iya ke ngelarika diri udah bekau sida ke ngalahka munuh orang ke ba rumah sida ngelamai dia. Nyadi sida tu kenu ku cherita ninga bala sida madah ke empu mati tadi lalu nikal ngah jalai bukai sida iya. Nyadi ka penda ngidup diri laban kira sida iya munsuh ba rumah nya udah nemu kitai udah tanah din ne. Nasib kitai tiga tu ulih niki dulu. Kira pia meh. Ko sida tiga nya. Tang sida enda nemu bapa iko aja orang ke tanah din tadi. Ya. Nyadi sida iya pun lalu mulai kediri. Sida tu pulai penda mai pala kenu ko. Laban udah ninga orang ke baruh ti ngangau. Enda sempat nikal baru ngumpul pala. Bela enda bebai ke pala. Ya. Nyadi sida tiga tama sipuk kandau pulai. Nyadi sida ngelambai tu tadi udah niki ke rumah nyabak naka naka iya. Jam kitai nyabak meh ninggal ke mayuh amat tu udah lebih. Nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke 45 dinga kitai tinggal kitai ditu. Nyadi tusun ke 46 dinga kitai baru, kini ke sida ngelambai tu ka pindah laban enggai diau ba menua tu angat munyi ku iya nadai tinggal sida iya. Aa ba tusun ke 46 kitai ninga iya. Nyadi ulih giga sida enda sida taba sipuk enggau kandau nya ila aa ila kitai ninga. Nya aja meri besai terima kasih ngagai bala ke nganti beruai ku dia arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.